Nisoenggipa sakantikon changsadai angni gnigipa Teng·su Vlog channel-ona rimchaksoa. Ripengrang, da·aloba na·simangna gari ge·sako emergency na·simangna resell ka·na gita nangnikenga, jeko na·simang thumbnail-oba nikahamo. Nikenba ripengrang, ia garian ong·a, Eeco van gari ong·a. Nikenba ian 7 seater garichim, indiba uko da·o 8 seater-ona tariaha, maini gimin iako commercial-ona iako tariani gimin. Da·ode commercial-na iko jakkalna gita gariko ra·ani gimin commercial number-ko tariaha. Uni gimin saoba na·simang ia gariko ra·enba dingtang dingtang dake manderangko salurana aro dingtang dingtang dake bhararangko on·na gita nangnikgenchim ong·ode na·simang ia gariko ra·na gita man·gen. Maini gimin ia gariko gimikkon tarinanga dakako tariaha. 7 seater-niko 8 seater tariaha. Unbaksanaba carrier-rangba donga kosako aro tourist permit-rangba donga, gimikan donga, tip top gimikan donga. Dekenba ia gariko na·simangna emergency palatenga. Dekenba ia garian ML 13 ong·a, Resuni register ka·gipa. Aro unbaksanaba ian batanggipa November jao mamung ra·gipa ong·a, da·o ja 6-san ong·kuenga ripengrang. Uni gimin na·simang saoba ia Eeco gariko ra·na sikgenchim ong·ode, na·simang iako ra·na gita man·gen. Bebe na·simang ia lekkako nigenchim ong·ode second owner-ko nikengan. Actually, de ripengrang ian second owner-de ong·ja, indiba na·simangna anga kan·dike talatna gita nangnikenga. Da·ode ia gariko ra·an Assamo donggipa angni wanggipa ra·aha, jekon bini bimungo details gimikkon gariko showroom-niko bogotaha. Nikenba jen somoi gariko showroom-niko bogotgipa documents-rang gita, bini lekkarang gita, RTO ba Resu Belparo register ka·na gita am·on. Assamni documents-rangchide uno register ka·na gita man·jaha. Uni giminsa ja·manode bini bimungoniko bini jikgipani bimungona transfer ka·na gita nangjok. Maini gimin bini jikgipani bimungode Meghalayani documents-rang dongani gimin bini bimungo da·ode Resu Belparao ia gariko register ka·taiaha. Dekenba segipaniko jikgipaona transfer ka·a gita dakemna da·ode ian second owner gita ong·jokmo. Actually de iade second owner ong·ja, da·o na·simangna kaketko aganatenga. Uni gimin ripengrang ian ja 6 mamungsan ong·kuenga, mamung gari problem dongjamo. Na·simang ra·na sikgenchim ong·ode saoba gongrake kanti ka·na gita man·gen. Emergency na·simangna palatenga nokni nangani kamrangna giminmo. Ba garini damkode 5,49,000 aganenga ripengrang, uniko na·simangna bang·a bang·ja komigen. Maini gimin iano gimikkon na·simangna lekka updated gnang na·simangna palatenga. Iano tourist permit gimik donga, aro unbaksanaba carrier-rang donga, aro insurance donga, lekka donga, gimik tarina kaketko taria. Uni gimin na·simang iako ra·angengon, na·simang ra·angenba, na·simang an·tangtang manderangko bhara salna sikgenchim ong·ode ba sakoba bhara salatna sikgenchim ong·ode na·simang salatna gita man·genmo. Garini damoa da·si aganatenga, 5,49,000, uniko na·simangna bang·gija komiatgen. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode contact number nakatenggipa screen-ona na·simang call ka·e na·simang uiatna gita man·genmo. Gari salade uan baita salgenmo, 1 kilometer 20,000 digerangde ong·angaha, maini gimin commercial-kode uan na·simang ma·siaia, Shillong dige saluraiani giminmo. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode gongrake contact ka·bo aro gariko nienba na·simang ra·angna gita man·gen. Location-kode na·simang contact ka·on ma·siaigenmo. De, nisoanina sakantikon mittelang.